Ode à Jean Moréas pour l'anniversaire de sa mort. Moréas, pour fêter ce jour anniversaire, tu pris place au ciel comme un astre lointain. Je rends visite au lieu où la parque adversaire a filé ton destin. Tout y redit ton nom, l'octroi, la grille nue, les feuilles que la brise agite doucement, l'église de Montrouge au bout de l'avenue et son clocher roman. Avril fléchit les cœurs d'une tiède caresse. Je respire avec joie au sortir de l'hiver. Ce souffle parfumé, tout chargé de promesses, qui circule en tes vers. Comme avril, ta venue a balayé les brumes, et d'un feu salutaire, exaucant nos désirs, sur le peuple, fouetté d'orage et d'écume, rétablit les zéphyrs. Je me souviens, j'errais en proie au sombre doute. J'étouffais dans la nuit d'un horizon fermé. Et, soudain, je te vois resplendir sur la route, comme un phare allumé. Je te vois comme Hercule aux flèches redoutées, purger l'air des poisons qui l'infestaient encore, et renouer au front des muses insultées leur diadème d'or. Tu nous prêchais des sceaux démasquant l'impudence, un simple doigt docile au nombre et bien appris, sur le génie inculte, hérissé d'ignorance, emportera le prix. Copiez-moi l'abeille en ses larcins champêtres, rentrant lourde au logis d'un miel riche amassé, et sachez que ce n'est qu'en imitant les maîtres qu'on les peut surpasser. L'esprit seul du frein d'une contrainte heureuse. Même un barbare a dit, qui se contient s'accroît, telle une gerbe d'eau jaillit plus vigoureuse, d'un orifice étroit. Soyez nus comme l'onde et comme la lumière, rejetez l'artifice et les faux ornements. Il n'y a rien d'imprévu. L'art veut une matière à l'épreuve du temps. Et surtout, renonçant à bâtir sur le sable, fondez-vous le son d'Athènes, ma cité, où les sages savaient, sous les traits de la fable, cacher la vérité. Ainsi, par la parole ensemble et par l'exemple, tu confessais Pallas, enflammé pèlerin, et ton geste d'apôtre érigeait le vrai temple, et semait le bon grain. Au bord de notre scène où l'herbe reverdit était comme une invite à nos jeux inspirés, ton génie avait fait refleurir l'Arcadie et ses fastes dorés. Je m'assis à ton ombre et j'usais l'heure brève, à voir se peupler l'air de formes et de clarté. L'Olympe s'éveillait. Ce n'était pas un rêve, mais la réalité. J'ai vu Cyprine, un soir, comme je vois la haie, que le train de ceinture émet de son fracas. J'ai senti sa présence odorante, aussi vraie que la vôtre, au lilas. J'ai vu Phébus, Dieu jeune, à l'ardente crinière. Sous la voûte des bois, j'ai vu même, un matin, Diane nue aux mains des nymphes chambrières, qui l'essuyaient du bas. J'ai vu Pan révérer dans son rustique empire, Silène, des bouchons d'un enclos maraîcher, que sa lourde bouteille élargissait d'un rire, et faisait trébucher. J'ai vu fuir la naïade aux tresses dénouées, et le satyre espiègle, au bond de chèvre ardent, cueillir, au point du jour, les pommes embuées, pour y planter ses dents. Avec toi, Moréas, affranchi de la ville, j'ai gravi des sentiers de roses et de jasmin. J'étais là quand surgit la plaintive Érifile, au détour du chemin. Et ce fut comme au jour où Pétrarque vit l'or, tant tu ne pouvais plus, de toi-même oublieux, ni détourner tes pas de cet éclat d'aurore, ni détacher tes yeux. Tu la dévisageais d'une instance si neuve,
que jusqu'au fond de l'être on la vit tressaillir. Tel aîné, ô dis donc, sous tes voiles de veuve, t'a forcé à rougir. Ta voix, refuge aimé de ces époques nues, m'enseignait le pouvoir redoutable des vers, qui savent, mieux qu'Eros, ravir Diane ou nu, Eurydice aux enfers. Ô voix miraculeuse, où mon âme exilée retrouvait sa patrie et son enchantement. Si mon affliction que tu t'en sois allé, si précipitamment. Mais du moins si la mort nous laisse instruire des choses, et si l'âme en voyage à travers l'infini, garde encore, en dépit de ces métamorphoses, de nous quelques soucis. Réjouis-toi de voir se joindre à ta phalange, aimer au confident de tes émois mortels, ô maître, un sang nouveau, dressé pour ta louange, au pied de tes autels. Signe que ton renom sur la terre où nous sommes, à jamais, sûr de croître, en route vers l'azur, sonnera sur la lèvre dans le cœur des hommes, d'âge en âge plus pur. Pour moi, toujours actif à te marquer mon zèle, je n'ai rien retranché de la jalouse foi qui, dès le premier jour où m'ont poussé des ailes, m'a rangé sous ta loi. J'ai composé ces vers tout remplis de ta gloire, assis sous ta fenêtre, à l'ombre des talus, ami cher, et je les dédie à ta mémoire, telles qu'elles me sont venues. Priant que le sonore éther, source de vie, l'air mobile, les vents, messagers musicaux, et l'aile de l'amour à qui je les confie, t'emporte les échos.